Kuv ua tshoob ntau pob zeb rau, thaum txais tau lawm yuav rhaub haus li cas no ces los kuv coj peb mus rhaub ua ke tau nawb. Ntawm no yog kuv ua tshoob ntau pob zeb rau, los peb mus saib ua ke tau. Peb yug los ua neej nyob ces yog koj txhob muaj mob xwb, yog koj muaj ib tug mob ntawm koj lub cev ntsuj lawm ces koj yuav ua neej nrog tshuaj xwb os cov viv ncaus thiab tsoom phooj ywg. Ntawm no yog pob kua tshuaj ntau pob zeb rau hauv raum hauv plab zis. Ua ntej no ces nej txais tau nej xub xub muab tus niam tshuaj ntawm no coj los hlab rau nej haus ua ntej na. Pob ntawm no ces nej muab tso kiag kiag rau hauv lub khob ces nej mam mus hliv dej kub coj los hlab rau xwb. Ntawm no ces kuv xub xub los rhaub pob ntawm no tseg thiab tso no yom. Ntawm no nej tsis tas rhaub ntau ntau, nej tsuag tsuab ib qho ib txhais tes li no coj los tsaug tsaug ces nej mam rau dej rau rhaub nej haus xwb na. Thiab tsis tas li ntawd rhaub hauv hwj hauv lauj kaub los yeej tau, tsis tseem ceeb, tsuas yog koj muaj dab tsi rhaub xwb ces yeej ok os. Qhov rau dej rhaub no ces kuv hau dej loj loj ces kuv rau li 2 lim dej thiaj txaus kuv haus na. Kuv tab tom los hlab cov tshuaj hais tias tus niam tshuaj thiab. Tus niam tshuaj ntawm no no ces nej yuav tsum hlab cov phua tshuaj txij twg ces nej hlab dej kub txij ntawd. Thaum nej hlab tag li no na yom, ces nej yuav tsum cia nws tsau ib pliag hauv lub khob li no na, ces muaj dab tsi khwb li no kom nws los los kua tshuaj ces nej mam li ci cov kua thiab los rau nej haus. Thaum nej haus ces nws muaj ntsis tias ho ho tsem tsawv rau nej lub caj pas na. Pob me me no ces nws haus mus pab rau kom xws li cov pob zeb tuaj tuaj pos, pob zeb chob chob koj cov nqaij no los kom nws txhob tuav ruaj ruaj thiab kom nws ua ua zog es nws thiaj li yooj yim poob os cov viv ncaus. Ntawm no ces kuv twb xub haus li no lawm na. Kuv muab haus tag li no lawm ces kuv rov qab mus tig saib rau ces o yog kuv cov tshuaj twb ho rov qab npau npau lawm thiab lauj. Ntawm no ces cov tshuaj mob raum twb npau npau lawm ces kuv twb ho yuav npaj thiab los rhaub ib qho rau kuv haus lawm thiab tiag. Thiab nej cov uas muaj pob zeb rau hauv raum hauv plab zis, mob zais zis, mob txeeb zis hu rau kuv tau nawb. Tus tshuaj no tuaj yeem daws tau koj qhov teeb meem ntawm ko. Zoo siab txais tos.